Dialogue. Lettre d'ironie et de haine, qui pour cible a choisi mon cœur, de l'arc de sa bouche d'ébène, m'a décoché cet rémoqueur. Cet enfant tout en fleurs d'enfance, divin de joie et de santé, qui t'adore sans méfiance, crédule en ta fausse bonté. À son abandon simple et tendre, aux doux velours des doux baisers que son sourire laisse prendre, que répondent tes sens blasés? Que répondent tes lèvres lasses, veuves de tant de baisers morts, et qui bluissent de leur glace les lèvres fraîches que tu mords? Tes yeux qui savent trop de choses pour s'être repus nuit et jour de la pourriture des roses et des dégoûts des lits d'amour, et ta mémoire, noire armoire, où tous les espoirs sans espoir moisissent avec main grimoire en l'ennui de ton vain savoir. Ô âcre larme, pleurs funèbres, mes lourds sanglots ont répondu à l'inquisiteur des ténèbres. Ouais, tout mon bonheur est perdu, ruine ma chair épuisée. Les cantharides et l'alcool l'ont brûlé et décomposé. Mon amour sénile est un vol. Mon âme jadis intrépide, drapeau chantant au vent joyeux, pend, morne, trouée, sordide, sur mes joues mous et carieux. C'en est fait des parfums en flammes, brûlant sur des bûchers de fleurs, ces beaux yeux d'enfants et de femmes qu'enivraient ma joie et mes pleurs. Mais, ô démon qui me torture, fou de désir et de rancœur, par de câlines impostures, j'ai fardé mon pauvre vieux cœur. Et j'offre encore mes lèvres peintes, les feux calculés de mes yeux, mes mains et leurs feintes étreintes, et mon doux parler captieux, à leur aux idoles orales qui luit dans l'ennui de ma nuit, à la lumière triomphale qui me fortifie, m'instruit, à la vigueur, à la jeunesse, dont la claire et chaude santé rayonne comme une promesse flamboyante d'éternité.